Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Harda Tech ID. Oke, pada kesempatan kali ini kita kedatangan sebuah barang, yaitu ini barangnya. Ini adalah sebuah keyboard dari Noir, keyboard 65% N1 V3. Dan ini adalah barangnya. Ini saya baru saja beli. Langsung saja kita masuk ke sesi unboxing. Ya, langsung saja kita keluarin barangnya dari bungkus ini, bubble wrap ini, karena ini bubble wrap berfungsi untuk melindungi barang utamanya. Wow, kembali. Ya. Ini tampilan awal dus dari Noir N1 V3. Di sini ada logo Noir, di sini ada Noir Boost Productivity Elevate Gaming Experience. Di sini ada, di sampingnya nggak ada apa-apa, cuman garis putih. Wah, terlihat elegan sekali. Di sini tertulis Noir model N1 keyboard color white. Ini karena saya belinya yang warna putih ya. Key layoutnya 68 key, wired USB Type C, switch Gateron Yellow. Ini bisa wireless, Bluetooth 5.1 sama dongle 2,4 GHz. Ini ada kode QR-nya. Untuk selanjutnya, ini di belakang. Di sini ada tulisan Noir. Ini ada gambar keyboardnya gitu ya, 65%. Ini ada keterangannya, 68 key material premium ABS keycap, switch Gateron switch, ada dimensi di baterainya 1450 mAh ya, lumayan sih. Ini ada prediksinya kalau tanpa RGB ini bisa 68 jam ya, untuk baterainya sendiri. Sama untuk kalau dipakai RGB bisa 13,5 jam. Kemudian untuk koneksi ini tadi sama seperti tadi, wireless 2,4 GHz ini dongle, Bluetooth 5.0 sama wired ini pakai kabel. Ada port USB-nya Type C. Ini ada spek-spek yang diunggulkan, ada hot swappable switch, ada support Mac dan Windows OS, ada wireless 2,4 GHz, ada Bluetooth 5.0 connection, sound dampening foam, udah ada foamnya di dalam keyboardnya buat sound taping experience yang lebih bagus. Ada 20 tipe RGB backlight. Ini ada 20 RGB backlight. Langsung saja kita buka saja dusnya, boxnya. Oh gini. Oke, ini di dalamnya seperti ini ya. Kita keluarin dulu. Ini ada di dalamnya ada keyboardnya. Kita pinggirin dulu. Ini dibungkus pakai plastik gitu ya. Kemudian di dalamnya ada ini kabelnya. Ini lumayan premium kabelnya. Ini ada kayak serat-seratnya gitu, kayak kelihatan kokoh gitu, tebel gitu di dalamnya. Kemudian ada ini, kemudian ada switch cadangan ya, ini Gateron Yellow, sama ini ada keycap puller sama switch puller. Dalamnya ada apa lagi? Ini ada keycap tambahan, ada option, command sama kontrol, warnanya putih juga. Ya, diulangin lagi. Jadi di dalamnya ada ini keycap puller sama switch puller, ada
satu cadangan switch Gateron Yellow, karena ini tuh switchnya Gateron Yellow yang saya beli. Ini ada kabel wirednya, USB Type C to USB A. Dan ini ada keyboardnya. Mungkin kita keluarin dulu kali ya, keyboardnya sendiri. Oke, ini ada keyboardnya. Oh, ini ada manual booknya. Manual booknya ternyata di bawahnya keyboard ini ya. Ini ada beberapa lembar pemakaian manual book dari Noir N1 V3 ini. Oh, ini sama ini ada keycap cadangan. Jadi 1, 2, 3, 4 sama ini sampulnya. Oke. Jadi ini 65%. Nah, begini ini untuk tampilan keyboardnya, bisa kalian lihat lebih dekat. Jadi untuk keyboardnya sendiri di bawah, di belakang ada tulisan N1 V3, ada ini rating voltnya, ada nomor ininya, ada ininya. Ya, beginilah untuk sesi unboxingnya. Maka selanjutnya akan lanjut ke sesi reviewnya. Ya, kali ini kita akan lanjut ke sesi reviewnya. Oke, pada sesi review kali ini keyboard Noir N1 V3 ini mempunyai body layout 65% dengan 68 key ya. Ini bukan exploded, soalnya nggak ada, berarti celah gitu. Jadi emang benar-benar 68 key, non exploded. Untuk tampilannya seperti ini. Ini menggunakan warna case-nya itu warna putih, dan juga keycapnya itu warna putih dengan balutan aksen-aksen. Ini tuh sebenarnya bukan hitam, ini kayak hitam apa, hijau gelap gitu, hijau tua. Untuk bagian belakangnya seperti ini. Ini ada switch untuk mengaktifkan wireless mode, termasuk juga untuk mengaktifkan secara dongle. Di sini ada rubber feet-nya, biar ketika kita mengetik itu nggak goyang-goyang. Terus di sini ada untuk Type C-nya. Di sini ada tulisan Noir. Jadi ini agak melengkung ke atas gitu ya, agak naik ke atas kok melengkung. Samping kiri, samping kanannya sama. Nah, kemudian untuk keycaps-nya ini menggunakan premium ABS, dan juga jenis keycapnya ini menggunakan jari profile ya. Untuk connection ada 3 koneksi. Yang pertama ada Bluetooth, yang kedua ada Bluetooth-nya ini bisa Bluetooth-nya 5.0, Bluetooth 5.0, kemudian ada dongle 2,4 GHz. Yang ketiga ada ini wired menggunakan Type C. Type A itu Type C. Kita mendapatkan kabel seperti ini. Ini untuk yang wirednya, kemudian untuk yang dongle-nya seperti ini. Ada logo Noir-nya. Kemudian untuk switch-nya itu menggunakan Gateron Yellow ya. Lihat nih, switch-nya ini menggunakan Gateron Yellow. Kemudian untuk ini juga removable switch, hot swappable ini juga universal hot swappable switch. Kemudian untuk RGB ya, untuk RGB-nya ini ada 20 macam RGB. Mari saya tunjukkan. Ada 20 macam RGB. Ada berbagai macam RGB, kita bisa setting. Juga kita bisa atur kecepatannya. Kita juga bisa atur kecerahannya. Ini ada 4 level. Kemudian ini juga Noir N1 V3 ini juga ada softwarenya. Ya, selanjutnya untuk kelebihan dan kekurangan. Setelah saya memakai Noir N1 V3 ini,
selama 1 minggu. Kelebihan yang saya rasakan itu ini 3 connection ini tuh sangat bermanfaat sekali ketika kita kayak baru pakai laptop, baru pakai handphone juga, kita bisa switch dengan mudah juga. Tinggal FN plus key WE untuk mengaktifkan Bluetooth-nya dan juga FN plus Y untuk mengaktifkan dongle-nya. Kemudian untuk kelebihannya yang lain ini tuh RGB-nya banyak sekali tipenya, dan juga kita bisa custom lewat software. Ini juga kelebihan banget karena udah ada softwarenya, jadi kita bisa lebih luasa maksimalkan fitur-fitur dari Noir N1 V3 ini. Kemudian untuk kelebihan yang lain, ini bodinya sangat minimalis sekali, enak dipakai buat harian. 60% kita juga bisa bawa kemana-mana, karena buat orang-orang yang suka mengetik menggunakan keyboard karena ya lebih nyaman gitu, kita bisa bawa kemana-mana karena bobotnya lebih ringan. Kemudian untuk kelebihannya yang lain, ini udah south facing, jadi kita tidak perlu khawatir jika mau mengganti dengan keycap apapun, termasuk juga cherry profile. Dan juga untuk kelebihannya yang lain tuh ini baterainya lumayan lah buat kita pakai harian. Toh juga kita nggak mungkin mengetik 30 jam jika kita nggak pakai RGB kan. Menurut Noir bisa diklaim bisa 30 jaman ke atas kalau nggak pakai RGB. Kalau pakai RGB itu 19 jam. Ya cukup lah buat dipakai harian. Kemudian untuk kelebihannya lagi tuh saya suka yang warna putih ini, terutama kayak kelihatan clean, bersih, minimalis gitu. Jadi ya enak. Ini juga kalau saya pakai untuk typing test, untuk mengetik itu juga enak sekali karena ya enak. Gateran yellow juga tactile sekali buat mengetik, enak. Ini nggak di mode aja udah enak sekali. Dan juga ini kelebihannya juga di dalamnya udah ada dampening foam, jadi sound typingnya juga lebih enak. Kemudian untuk kekurangannya ini tuh karena south facing ya, jadi ya RGB-nya jadi kurang kayak nyala gitu, karena letak RGB-nya itu nggak pasti huruf gitu. Jadi, dan untuk kekurangannya lagi tuh ini bisa jadi kekurangan atau kelebihan bagi sebagian orang ya. Ini untuk keycaps-nya ini tuh ada kayak keterangan kecil gitu, tapi bagi sebagian orang mungkin ini kayak terlalu rame gitu keycaps-nya ya gitu. Dan untuk kekurangannya mungkin ya di harga ya. Ini tuh harga aslinya itu menyentuh di harga 1.100.000-an lah gitu. Jadi mungkin terlalu mahal ya, tapi ya is okay karena kita bisa mendapatkan typing experience yang gak perlu repot lagi tanpa di mood. Dan untuk kekurangannya juga, dan untuk kekurangannya lagi tuh mungkin ini bagi saya ini agak sedikit tinggi ya, jadi mungkin kayak nanti untuk mengetik dalam waktu yang lama itu kurang nyaman. Jadi kita perlu rest biar supaya lebih nyaman gitu mengetik dalam jangka waktu yang lama. Ya, kemudian untuk kesimpulan, sebelumnya kita itu dapat keyboard ini di harga 700.000 ya, karena waktu itu kita dapat promo ya kan. Waktu itu baru ada promo, Noir baru ngadain promo, jadi kita dapat keyboard ini di harga 700.000 dari harga aslinya itu sekitaran 1 juta, hampir 1.100.000 kalau nggak salah. Kemudian untuk kesimpulannya ya keyboard ini worth it sekali. Kalau meskipun kalian nggak beli di harga 700 pun, keyboard ini worth it sekali karena kita ya tinggal pakai, nggak perlu repot-repot kita musingin interference dan lain sebagainya. Jadi ya tinggal pakai. Dan juga typing testnya juga enak, slick, sangat minimalis, sangat clean, dan juga ya enak dibawa kemana-mana, terutama warna putih ini. Kemudian untuk kesimpulannya lagi, mungkin keyboard ini juga nggak cocok bagi kalian yang nggak terlalu musingin
typing experience dan lain sebagainya. Yang penting kalian bisa pakai keyboard RGB, ya itu opsinya banyak, di bawah 500 pun juga banyak. Ya mungkin itu unboxing dan review dari Hardatech ID. Bila kami ada salah kami mohon maaf. Kami juga mohon dukungannya dari kalian dengan klik tombol like, komen, dan subscribe, karena itu sangat berarti bagi kami. Sekian dari kami Hardatech ID. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and stay humble.